yang punya Ola, Fabiola. Sudah. Hei, pagi Ola. Kiapa ngana bersiul-siul, manyanyi-manyanyi, kegirangan, pagi-pagi menjelang siang, kong kiapa? So siang, so ini baru jam 10 do, eh. Da mo masa apa ngana, Ola? Ya, biasa, menu harian, menu kesukaan, menu yang bergizi, Apa do, eh? Menu yang Kira-kira. Rampa-rampa campur. Oh, woku. Woku blanga. Ada woku blanga, ada goreng sous. Iyo, so boleh jo kang, ikang so mulai baturung skarang kang. Ya, masih sesuai perasaan. Iyo, tergantung lo kalo ngana mo suka maka ikang apa. Kalo ikang keluarga, masih murah. Ngana tau tu ikang keluarga itu apa? Hah? Tude, ikang alus. So di situ so ada depe mama, ada depe papa, Oh, iyo. Depe kaka ade. Ikang keluarga, ikang alus, ikang keluarga. Nah, biking apa itu, La? Goreng sous. Goreng sous, betul. Kong ngana pepes. Oh, aduh, pepes kong ngana bungkus deng daung popaya dang, Ola. Kong ngana taru daung ubi sadiki dang. Nah, ada bekeng itu. Itu baru ngana pe perencanaan. Baru menghayal. Baru menghayal. Kalo da bekeng itu semua bapesan. Bukang mo tanya apa kita pe keadaan. Ngana nintau kita amper lintu tadi. Aduh, apa le komane lintu ini dia? Tabobale, jantung. Oh, tabobale. Gara-gara kiapa? Aduh. Ndak smokol, vertigo, apa? Smokol lengkap, toh. So minum kopi. Doi ada. Makang kukis, nasi jaha, buat goreng, ongol-ongol, so lengkap da makang. Kong nintau le, aduh, ni anak pagi-pagi dia so batelefon kamari. Ngana pe anak yang parampuang ini dia. Ya. Lia, Lia. Lia. Ah, kiapa dia? Dia baru da lulus kalamari. Eh, selamat to, Ola. Eh, katu ne, selamat. Bagaimana? Bagaimana ngana pe perasaan? SD berapa tahun dia? SD 6. 7. 6 taong SD. Kalo dia nda nae. 1 taong katu deng TK. 7 taong no, TK, SD. TK 1 tahun. 7 taong. SD 6 tahun, SMP 3 tahun, SMA 3 tahun. Berapa puluh tahun itu? 13 tahun. Masuk 14 tahun. 14 tahun katu kan dorang da menimba ilmu. Kong jadi dia so lulus. Ya, do, eh. Ada suruh urus depe segala rupa, ternyata kote mo urus depe ijazah, depe ijazah kote dari SD, TK, SD sampe dia mo lulus ini. Ah, nanti dia lulus ini, kasiang mo beking ijazah, kasiang. Nimbole mo tasala. Ternyata kita pe kaka kong dong suruh roba. Oh, nama, lagi di capil. Nama dang, nama nimbole, nimbole salah, kang. Kwa di kaka cuma taru S. Oh. Jadi Gelia Evelyn S. Depe akte laeng berarti deng depe kaka. Depe akte sama bagitu. Oh, apa depe? Apa dang? Cuma depe ijazah, ijazah samua kwa dong su talanjur da taru sorongan-sorongan, jadi ya tabawa-bawa. Jadi di kaka itu cuma S. Heeh. Oh, nyanda kase trus depe sorongan. Jadi cuma, misalnya cuma Lia S begitu. Jadi itu no, jadi ih, musti katu kan ijazah begitu ta kira musti sesuai dengan akte lahir. Itu akte lahir itu kan. Kita kote nyanda perhatikan waktu da terima-terima. Ngoni no orang tua pe kelalaian berarti. Bukan kelalaian kwa. Kiapa kwa so ni mo taru tu sorongan, depe S cuma taru S? Ada, mar maksudnya kalo dulu kwa torang kang ijazah pe lulus jo to. Iya. Cuma depe 2 hari, 3 hari pi urus ijazah so kaluar. Iyo, kiapa dang? Ini ijazah amper berbulan. Karena kiapa? Apa depe maksud? Karena so ngana pe itu no nya sesuai nama. Bukang, kan dong bilang, "Oh, tunggu kata ini, tunggu ini." Oh. Waktu lalu katu rupa ta pe anak rupa tu, pas dorang lulus dang, covid. To, dong bilang dorang kok lulusan-lulusan covid dang. Iyo, iyo. Aduh, amper stenga taun ijazah baru mo dapa. Memang kalo di zaman covid itu katu memang segala sesuatu terhambat. Nah, sekarang kan so nyanda ada covid. So itu, kong mungkin dia pe prosedur, depe regulasi. Jadi sarta kasiang, sarta so dapa ka sana tu ijazah, ya anak so ruju di situ, kita so nda lia kote. Ternyata depe nama deng depe apa da takurang sadiki. Jadi, iyo, mar dia mau urus ka sana tadi di capil. Berpengaruh itu lo, Ola. Nanti berikut-berikut dorang mo maso karja. Itu no. Baru abis itu kalo misalnya dorang katu mo pengajuan doi di bank, itu kote berpengaruh. Misalnya, tu nama itu harus sesuai dengan KK, KTP, ijazah terakhir itu musti sama. Pokoknya Ola mulai dari akte, akte, ijazah, KK. Kemudian KTP, KK, KTP itu dari KK, berarti dari KK ngana musti butul. Sebenarnya. Nah, no yang salah yang kase, nda mungkin to ngana pe anak yang pi beking sandiri depe KK, dari ngoni to, masih di satu KK deng ngoni. Cuma Gel ya, S. Mar ada depe Sale di blakang katu, mar depe S ini dong pe maksud kase panjang ka sana. Musti bagitu, musti nama. Musti nama panjang. Ngana bayangkan kita pe KK, Riki, da pake dua lembar kertas. Sekarang so nimbole ja nama panjang-panjang. Oh, so ada aturan nang depe nama musti berapa kosakata. Dua kalimat, dua kalimat. Berapa kata, kata, bukan kalimat. Nda, nimbole. Rupa ngana to. Kata to perpanggal. Syul. Syul, lala. Lala, lala. Stop. Oh, nimbole lanjut, lala, lala, lala. Oh, panjang-panjang bagitu. No, kalau kita maksudnya ta pe nama memang Syulalalala, lalalala. Rupa kita to, Rosye. Ola Fabiola Rosye. Ola Fabiola Rosye Mokodompis. Berarti jadi so nimbole kalimat ta panjang-panjang. Berarti musti berapa panggal kata dang boleh? Cuma dua kalimat. Oh, cuma musti Ola Fabiola. Sudah, bagitu jo. Rupa ngana Syul, lala, sudah. Oh, so nya mo, nimbole mo, lala, lala, lala. Oh, do, bagitu dang. Atau ngana mo tamba tu, dong bilang, fam, fam, mo bawa-bawa oma deng opa pe fam, deng segala rupa, so nimbole. Iyo, deng mo tamba deng laki pe fam. Oh, so nimbole. Kecuali ngana so maso keluarga. Aduh. Kan ada to Ola misalnya, Syul, lala, lala, kong ta pe laki pe predikat. Pe predikat, lili, lili. Iyo to? Nimbole. Oh, nimbole, musti kita. Oh, bagitu. Jadi kalau Jadi katu memang ini juga pelajaran for torang samua, torang pe pemirsa, pendengar, dalam ngoni mo urus ngoni pe administrasi identitas diri dan keluarga, apalagi ngoni ada anak-anak, to. Jadi patokan jo kwa dari akte lahir. Akte lahir. Akte. Kong ngoni bawa ka sana. Urus KK. Mar biasa kwa urus KK dulu, baru akte. Iyo, maksudnya kalau misalnya torang mo urus tu anak-anak pe ini dang. Iyo, baru ada lei ta pe tamang, no. Serta dia pensiun, to, mo urus ada satu, rupa dia dang, rupa dia pe nama Teti, T2. Kong di KTP itu T2. Iyo. Kong di depe akte T1. Di akte T1. Ya. Jadi serta mo pensiun kamari, dapa suruh urus apa butul itu. Aduh, Ola, sama kita, kita T1 deng T2 itu sama depe orang. Kita dang da lia ta pe akte, kita pe akte. Kan yang bekeng KK ini bukan kita, orang tua katu to. Nah, waktu kita lia kita pe akte, ta pe nama bagitu. Giliran kita lia di KK, kita pe nama so tatamba huruf dang. Tu fam lei so tatamba huruf. Ah, jadi pa lia itu. Ah, pada akhirnya sekarang, Ola, kita so mulai menyesuaikan. Mar ta pe KTP so terlanjur iko KK yang da tatamba huruf itu. Ya, no, itu. Iyo, untung lei ta so lulus skola. Untung lei katu ta so ujian, to. Mar ngana, kong ngana pensiun, ta nintau pa ngana. Ya, kong ngana so deng diki-diki, ngana pi baurus lei ka sana. Nanti, nanti jo no. Itu no, kita da inga-inga, memang kita musti mo ator itu. Mar otomatis, Ola. Jadi memang pelajaran juga kasiang, Ola, for torang pe pemirsa, ketika ngoni mo bekeng identitas diri, nda usah jo mo tamba-tamba. Kalau misalnya torang mo bekeng KTP, jang ribet-ribet dang kase nama-nama anak, mo permoi ngoni pe nama di, akhirnya ta ilang satu huruf, salah satu huruf, memang masalah no, depe kage ngoni pe nama di akte laeng, giliran mo ke bekeng KK deng KTP, ngoni so suru tamba depe apa-apa, berpengaruh sekali, apalagi ngoni yang ada anak-anak sekolah, pegawai, to. Jadi de data, aduh, memang ta enco kwa, memang sadiki lantaran ada mo pi baurus ka sana secepat karena eso dorang so penamatan. Oh. Jadi depe penamatan itu ya samua so musti clear no. So depe surat-surat samua, karena dong katu so mo bekeng tu ijazah. Iyo, betul no, Ola. Ya, tau jo. Oh, ya, jalani jo. So ngoni pe salah no katu itu, nimbole ngoni se salahkan sekolah dari KK ngana yang kase maso, Om Ami paling itu. Ya no, ngana ini no. Ini no, lengkali kita nintau mo salahkan sapa, mo salahkan keadaan, bulan. Jadi itu pelajaran itu ya, satu poin. Dari KK. Sebenarnya dorang musti iko dari KK, karena KK lebe dulu hadir, baru KTP, akte. Anak-anak pe akte. Kan musti iko dari Jadi yang dorang iko apa dang? Dorang iko ya KK atau akte? Dorang salah ketik, kong dong sambung bagimana? Oh, dorang, oh. Intinya kwa samua dari akte. Akte dulu, Ola, baru KK. Karena ada akte, baru KK. Karena kita to da kaweng deng ta pe laki. Iyo. Bekeng KK dulu. Masa kwa kaweng deng ta pe laki? So itu. Kan beking KK lebe dulu torang dua, Syul. Oh, iyo, ini kan tentang nanti anak punya kan nanti mo tatamba di apa situ, di KK. Kalau torang so beking apa sa, mo beking permohonan apa. Iyo. Ya, mar sudah jo. Sudah le so klar samua. Sudah jo, pokoknya nga jalani jo. Nda usah banya bafeto, karena kok ini dia ja bikin ribet, karena ini pambafeto skali. Karena kan dia so akhir ujian kasiang kwa. So skola so klar dang. Dari TK, SD, SMP, SMA, sekarang so lulus samua. Ya, kurang mo maso perguruan, kayak ka dia mo melamar kerja. Yang penting sudah, ya, so klar jo bikin tu samua. Yang penting, Ola, ngana musti bersyukur, ngana pe anak so satu, so dua berarti yang lulus, kan? Selo kan sudah, toh. Satu so Selo so karja. Toh, Lia ini baru lulus. Kong bagimana? Ada mo bikin acara penamatan ngoni? Kita ja lia do di Facebook. Penamatan beso. Iyo, kong mo pake apa? Kebaya, kebaya. Eh, nyanda. Mo basanggul nga pe anak. Pertama katu, dorang pe mau itu tu mo dong bilang, rupa gaya-gaya skarang. Iyo, mo pake kebaya, basanggul. Baru tu mama deng papa anggaran pe basar, mo pi babasewa, samua segala rupa. Aduh, kita so babafeto. Itu no. Akhirnya apa? Skola so ambe keputusan, bekeng di skola, depe penamatan beso, kong pake putih itang. Ah, bagitu jo. Seragam. Bagitu jo, to. Yang penting bagini, jangan ada katu memang orang tua yang mampu, Ola. Tapi nyanda samua orang tua katu da se inga. Kalau so terlanjur katu da iko tu aturan pertama tu, kesepakatan pertama. Apa dong pe kesepakatan? Depe kesepakatan kwa pertama, itu pakeang pake kabaya kalau perempuan. Sudah jo le kwa. Anggaran do e, kita pi kita tanya ka sana tu kabaya mo sewa satu hari do e 350. Sudah jo, Ola, pe jaman le susah-susah. Efisiensi. Ini kan lagi efisiensi. Kalau kita dengar tadi di RRI, itu guru da bilang, Ola, di aturan skola so nyanda ada itu mo bekeng-bekeng resepsi acara penamatan. So, kecuali memang orang tua murid yang mo bekeng, terserah. Tapi pihak skola so nimbole. Yang lucunya bagini, sekarang baru da bilang ini hari, to. Nyanda ada mo bekeng, sedangkan lain so terencana dari bulan lalu. Jadi so terlambit. Nah, ih, Mas, makanya ini bukannya ada yang terlambit. Sebelum dilaksanakan, nda ada yang terlambat, Ola. Tetap kan. Baku ame kalamaring, kong kita bilang main. Sekarang begini, Ola, ta mo tanya. So sakit ta pe kapala, da mo urus-urus. Mo pi tanya. Mo pi tanya tu pakeang, Syul. Kong kita musti panjar kata 150 tanda ikatan. Itu 150 itu. Serta kita baku reken do e so 500. 150 itu kata, sampe kata tu baju tarobe ta apa, tu 150 dong nak mo se pulang. Iyo, depe doi apa depe istilah, dorang, apa depe istilah kalau di rumah sakit itu. Kata jangan sampe tu pakeang mo se pulang. Depe deposit, iyo to. Jadi Ola bagini, depe putus pende, putus panjang sebenarnya. So butul tadi tu di RRI ta da dengar tu guru da bilang, dia salah satu kepsek di Manado. To, dia bilang kalau di skola sebenarnya nyanda ada aturan yang wajib musti ada acara penamatan. Kong kiapa kalau nya mo iko penamatan, nya mo dapa ijazah, nya mo lulus. Nyanda, kata dia bilang. Tapi memang mar bagini, kang Syul, walaupun ngana mo bilang tu, nyanda mo dapa ijazah, nyanda mo dapa apa. Mar tau jo ini anak-anak to. Anak-anak. Karena dorang so dengar guru bilang bagitu, ya mungkin sebagai dorang pe pemikiran, aduh, ini sto ancaman. Guru bilang nyanda mo pake ini, nyanda mo hadir. Rupa kita le da pigi no, da pi ambe depe tanda kelulusan. Iyo, iyo, kiapa? Kita pigi. Jadi tu ibu da bilang bagini, "Oh, so musti orang tua hadir." No, kalau dang kita rupa da sibuk bagini, kong kita musti mo hadir. Torang musti hadir kata lengkap. Ibu guru le. Suami, istri musti lengkap. Mama, papa musti hadir. Ko solola le mo nae pelaminan le. Bukan berarti katu Ola torang nyanda menghargai dang. Tetap ini dia satu pencapaian for torang pe anak-anak selama bertahun-tahun di sekolah. Tapi memang torang juga harus mengikuti yang kemampuan, jangan bapaksa. Kalau misalnya orang sudah jo ngana Ola nyanda, orang tua mo hadir juga ada biaya. Ya do e, masa le Ola. Ada biaya, bayar pa kita. Jadi so deng kata konsumsi deng segala apa, ada sewa kata itu tampa deng ada sewa kata tu kursi, jadi so rekeng. Jadi kalau ngana mo se batal satu atau ngana mo se lebe satu, musti tamba bayar. Oh, coba ngana tanya langsung ke dinas pendidikan. Kita le mo suka tanya no ke dinas pendidikan, butul itu ada aturan. Musti, kong ngana so kase dang depe doi. So kase. Ya, aduh, pa Ola le, ngana le kok babafeto ngana kase. Bagini, Ma, musti iko kata tu aturan itu. Kalau kata so apa, kita memang da bilang no tu ibu, ih, kalau torang da nyanda mo hadir, tetap mo kase tu 200 no. Oh, 200. Ih, bayangkan kalau ada berapa ratus anak-anak katu. Jadi itu torang so 250 anak, baru satu 300 anak. Eh, ta so ja bahitung le ta pe kalkulator. Iyo, sebenarnya baruju bagini tu tangan kote. Kita ada bahitung do, Ola. Bareking jari atau cuma pake kalkulator? Kita bayangkan, Ola, torang dulu, torang pe jaman-jaman kasiang. Aduh, bagus skali komang no, nyanda ada komang tu bagitu. Pe bilang lulus. Iyo. Langsung depe eso, cuma datang jo mo ambe ijazah, batanda tangan, mo bacap jare, kong napa tu ngana pe ijazah. Iyo, napa, sudah, selamat. So lunas SPP. Sudah, iyo. Cuma yang penting jo SPP. Sudah so lunas depe syarat kwa ambe ijazah, yang penting so lunas depe SPP. To, kalau dulu ini jaman-jaman torang to, Ola. Iyo, kong kiapa le skarang so? Kong skarang kalau dulu musti pi di salon, musti mo bafoto keluarga. Nyanda samua skolah, Ola. Musti pake tu segala kabaya-kabaya. Kong rupa tu da mo orang kaweng. Mo pake le, kalau mo bafoto, mo ambe foto le bayar itu, bayar laeng itu. Iya, bayar laeng. Kong napa? Kong kita pe anak so bilang bagini, "Ma, musti, Ma. Kong dong Ma deng Papa musti hadir." Ya, kong kita pe usaha satu hari ini kita mo tutu kasiang ini kantin. Iyo, aduh, nyanda usah iko talalu iko akang, nyanda juga kwa bagitu. Itu kan bukan hal yang wajib. Deng kita dengar tadi di RRI, nyanda wajib memang, sekolah-sekolah nda ada aturan mewajibkan bahwa musti ada acara penamatan. Dorang pikir katu tu karena ujian akhir. Iyo. Jadi karena dorang mo mengakhiri dong pe studi, dong pe penamatan sekolah. Jadi dong pikir so, aduh, Ma, rupa katu ta pe anak bilang no, "Ma, aduh, so terakhir do torang ini, Ma." Lengkali le kasiang kwa rasa bagitu, tu anak-anak le katu pe keinginan, anak-anak katu pe tujuan, dong pe pemikiran kan bagini. Soalnya bukan dorang do yang mancari, yang cari tu doi-doi itu, makanya bagitu. Mama-mama katu pe pikiran laeng ya. Ini kasiang so scroll. Itu do tada lia. Tangan-tangan so pororo bagini. Basabar jo, Ola, samua mo sampe. Cuma mo, memang butul torang orang tua mo mancari for anak-anak pe pendidikan, to. Terutama katu tu dorang pe kehidupan hari-hari, biaya dan segala. Mar kalo torang kan orang tua pe bapikir cukup jo dia pi skola, ada dapa makang, ada dapa doi oto, doi apa, sudah. So nyanda ada depe tete benge, ada depe segala rampa-rampa campur, musti mo sadia ini, bayar ini, bayar itu. Torang dulu cuma SPP, cuma SPP no tu bayar, nda ada segala-segala macam. Kita pikir bagini, kang. Mar kita le rasa sayang kasiang tu anak so ja babagini. Mama le bagitu, torang dua ema so mo mengakhiri torang pe skola, kasiang. Lengkali kalo guru pe mau, torang boleh tolak. Mar kalo tu anak-anak pe mau le kwa, torang le orang tua, kang. Ja barasa bagitu jo. Utu pe anak satu to, sama-sama kwa Kesha de lia to. Iyo, iyo, kiapa la Kesha? Sama deng Kesha no, depe mama Linda itu so babafeto. Kiapa le? Depe mama bilang bagini, "Eh, kong kiapa dang? Di antara ngoni kalu cuma ngana tu nyanda iko dong pe seragam, kiapa dang? Laeng mo pake kabaya, ngana jo pake pakeang biasa, kiapa dang?" Mar katu kasiang tu anak jadi nya pede. Itu no kita bilang, kita bilang bagini, "Aduh, Lin, masa kasiang ngana kasiang da se biar kasiang itu Kesha pake pakeang laeng. Kong tu laeng-laeng kasiang ada pake kabaya, kong dia kasiang pake putih itam." Itu no, mau nda mau kasiang musti iko akang. Jadi katu sebenarnya bagini, memang itu kebijakan-kebijakan tentang aturan-aturan begitu memang musti diperjelas juga. Memang masih abu-abu no, Ola. Boleh bekeng, boleh nyanda, kata depe istilah. So bilang tu anak-anak kasiang karena dong mo mengakhiri dong pe masa skola, kasiang lengkali jaga rasa, masih rasa tako pa guru-guru. Iyo, itu no. Kalu nda mo iko tu aturan, karena dorang kasiang so biasa taat. Kalu ngana nyanda mengakhiri ngana pe ujian terakhir, berarti ngana da taat to? Nyanda taat kalu nyanda iko aturan to, berarti ngana so dapa get. Iyo, to? Kang. Mar karena ngana ada iko aturan tu skola sampe ngana mengakhiri ngana pe ujian skola sampe selesai. Pertandingan ujian skola. Mar ya so bagitu, Ola. Patuh dan dengar-dengaran tu aturan yang ada. Putus panjang, putus pendek, karena so terlanjur deng ngana bayar, to. Kong ngana so terlambat, kong ngana bafeto sekarang. To, ya, salah-salah ngana ada onderzoek, ngana nikmati jo. Ngana ada undang-undang dengan ini percakapan dengan so bafeto pa kita. Mar Ola, kita mo tada dengar tadi le, itu ibu guru dan kepala sekolah kwa tadi dia bilang, itu orang tua musti kase semangat itu anak-anak sekolah. Karena depe pengalaman pernah kata waktu zaman dorang masih ada ujian-ujian, nah, Ola, ada anak sekolah kurang tu guru ja pi jemput di rumah. Karena pi babuju. Pi babuju, karena ada anak-anak sekolah laeng so nimau mo iko ujian, kong depe orang tua juga nyanda, apa, memaksakan mendukung tu anak-anak musti sampe iko ujian sampe klar. Ada kata tu guru-guru laeng, komang, diki kasiang pi buju-buju tu anak deng orang tua untuk iko jo kasiang ujian, so mo klar le kasiang. Lengkali kata tu anak yang pi sekolah tu orang tua nya sadia depe seragam, nya ada de. Jadi tu anak jadi maraju, to. Deng bagini, orang tua juga, tadi le tu ibu guru da bilang to, bersyukur karena sekarang kata tadengar tu makan bergizi gratis, so mo samua sekolah kata. Ya do, anak-anak laeng so lulus. Iyo, itu aturan ada kena pa dorang, no, tu yang baru-baru. So klar do, so klar ujian le. Salah-salah so baru dong pe sekolah le. Kan belum dapa makang-makang. Ola Fabiola, ngana masih ada satu, ngana pe anak Paskah. Sama, sampe sekarang belum dapa dorang. Tapi kita dengar, tahun ajaran baru ini so mo merata, so mo dapa samua. Oh, basabar katu no. Jang le komang kong ngana mo mau sekarang, kong ada sekarang, musti basabar. Semua by proses. Depe proses, maksudnya jangan tu berpatokan pa satu sekolah. Oh. Kurang tu sekolah itu tu da dapa-dapa. Oh, sekolah laeng nyanda dapa-dapa. Iyo, no. Sampe so akhir ujian, so klar sekolah, nyanda dapa-dapa. Mangiri so, jelas mo mangiri, no. Karena kita kan berprinsip begini, toh. Berarti kita so terlepas dari tanggung jawab. Iyo. Bukan tanggung jawab orang tuanya mah. So tanggung jawab tu mo makang. Iyo. Berarti kita so nya mo dapa kase doi makang pa dorang to. Iyo. Karena dorang mo dapa makang. Mar sampe sekarang tetap ta pe doi jajan bajalang, no. Itu doi jajan laeng katu. Kalau memang untuk doi jajan itu for makang. Mar katu nanti tahun ajaran berikut ini. Tu baru tu berapa-berapa tahun lalu kan katu masih uji coba. Sekarang mungkin dorang so temukan depe rahasia. Oh, ternyata katu bagini. Ternyata ada di kekurangan bagini, ada ternyata depe kurang di sini. Nah, tadi dengar-dengar kata tadi, so tahun ajaran baru ini so samua sekolah so mo dapa tu smokol MBG kang, makan bergizi gratis kang. Mudah-mudahan katu dengan tu program pemerintah ini mo tercapai samua sekolah. Amin. Iyo, betul. Jadi jangan karena kalau dong bilang bagini, aduh, nda klar-klar le da baku-baku rekeng. Ih, musti baku rekeng. Kong sampe tu sekolah-sekolah laeng kasiang nyanda dapa-dapa. Torang musti baku rekeng sampai akhir hayat, Ola. Mar kita le so rekeng deng pa ngana. Ngana so rekeng. Jang stel ngana asu. Kita so rekeng, so mo kalkulator kacil, mo pake jari, mo pake garis-garis. Ngana so garis, kong ngana so lingkarkan, kan lingkar merah. To? Kode. Ngana belum se kode. To? Aduh, bukan main dang, Kak Ola. Memang bagitu, no. Torang katu, kang, torang pe tujuan katu mo hidop, to? Ih, nu masalah mo flao. Kalau ade la koro so flao tadi pagi dia, kan, karena anu, pusing. Oh, makanya nya dapa MBG dia. Dia berharap mo dapa MBG sto di sini. Aduh, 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 so tatua-tua so nyanda, iyo. Kage dia turun kamar dari motor, kurang dia dafo. Aduh. Makanya torang kase inga. Mar ini pengalaman dari torang pe Ibu Nur, musti kase inga, for samua torang ini dia. Lengkali torang da harap rupa tadi tanya, nya smokol so ngana, ada kasiang Syul, kita ada smokol. Minum sudah so minum susu so apa. Apa dang? Berarti kan ada penyakit yang torang umur jo to, lia jo umur, sesuai kemampuan. Kalau kasiang ngoni, kalau ke umur so di atas, jang bapaksa ke bawah. Itu no, jadi maksudnya bagini, cuma langkah 10 langkah, jang stel ngana beking 20 langkah. Lengkali katu sapa kok mo mau mo saki, tapi tu saki itu lengkali ja datang tanpa ba WA dulu. Lengkali kok torang makang puji le kok torang. Bukan bilang pa Nur makang puji, mo bilang. Stel mo se tunjuk, Nur, oh, badengar, Nur. Kuat, kita sehat. Terbukti jo kita sandiri, pokoknya kalu kita rasa so lome, ta dudu. Iyo. Nah, ada ta mo bapaksa. Kong kata dia, dia da rasa sehat-sehat katu dari rumah. Sampe kamari, tit, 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 untung le kasiang dia ada anfal di sini, nya anfal di jalang. Di jalang. Kalu dia ciri di jalang di bawah sana. Itu no, kita riki gili, ta bilang, aduh, mulai sekarang jangan te dulu jo bawa kendaraan sandiri. To, supaya menjaga dang, mo jaga torang, sapa mo jaga tong pe diri selain tong pe diri sandiri? Torang pe kesehatan. Iyo, jaga tu kesehatan. Torang kan tau to, karena torang katu yang pe diri dan torang yang alami to. Kalu kita so rasa begini, Kiapa kang kita rupa rasa nda sedap ni hari? Iyo, iyo. Sudah jo mo bapaksa. Itu no, itu. Ngana mo pi bawa motor, bawa oto, kong rupa tu baru-baru itu berapa hari lalu tu opa da meninggal kasiang di 45 sana dalam oto to. Oh, iyo, kasiang, kita da lia da viral. Iyo, lelah, lelah to kang. Iyo, iyo, turut berduka jo kasiang tu keluarga yang ditinggalkan. So umur kasiang tu opa itu, jadi ya kemungkinan opa so lelah. Itu no tu so lelah to. Bagitu. Jadi memang musti jaga kesehatan tu anak-anak le yang ada orang tua katu di rumah, memang musti monitor betul tu orang tua. Bukan cuma orang tua. Iyo. Itu anak-anak, apalagi sekarang ada ujian SD to, SD sekarang ada baujian to. Jadi tu anak-anak SD itu kalau boleh orang tua perhatikan kasiang. Kalau boleh, jangan sampe tidor lat malam. Itu no. Deng itu ja bermain-bermain game-game itu jangan dulu kwa kasiang. Aduh, ta ja gemes no ja lia dorang. Ujian akhir bagini ni anak-anak. Anak-anak SD itu kan dorang masih dong pe, dong bilang masih super, super aktif. Umur keemasan itu, umur keemasan. Kita sendiri jaga marah, tapi anak-anak kalau dorang su tidor lat. Itu no, ngoni pandang enteng. Lebe bae nyanda tidor siang daripada nyanda tidor malam, kata orang-orang tua jaga bilang. Makanya. Karena kalau ngana nyanda tidor malam, ngana nyanda mo tatubus, biar ngana tidor siang berapa hari, nyanda mo tatubus tu da, depe kesehatan. Jadi kembali lagi ke orang tua, kang, bagaimana torang mo jaga torang pe anak-anak pe kesehatan, supaya dorang nanti mo datang ka sekolah, mo iko, apalagi mo iko ujian, sehat, dorang mampu bapikir dengan jernih, to. Bangun pagi kasiang, jangan babafeto kasiang tu anak. Tu anak mo ujian, to. Jangan kasiang torang babafeto, babafeto, kong ada depe air mata le malele-malele kasiang da pi sekolah. Iyo, zaman dapa inga dulu no, kita pe zaman-zaman itu, ngana pengalaman. Lengkali orang tua bangun pagi kamari, orang tua so feto-feto, so deng seragam, so deng bedak, so deng pupur kasiang, dapa jalang ka sekolah deng air mata malele-malele. Karena nda taiko mau. Karena nda taiko mau. Ya, so bagitu, kang. Kita kasiang kalau jaga inga dang tu dulu-dulu, Syul, dang. Tu torang ja dapa bagitu, dang. Orang tua pe didikan dulu kwa memang karas. Karas memang. Memang karas skali, dang. Jadi kasiang kita da alami dang bagitu, kita nimau dang ta pe anak mo jadi bagitu. Itu no. Jadi kalau kita malang, kita so bilang pa anak-anak, "Eh, mo skola eso. Jadi, so bole tidor. Mama nda lia ada tu HP-HP mo pegang-pegang segala rupa." Sita, sita ko Ola. Jang le ngana bilang nimbole bermain, nimbole bermain, mar tetap tu handphone di tangan pa dorang. Biar di tangan mar ta ja kontrol, da bikin apa? Taru capat, mari. Maka dari itu, serta jadi dorang so tidor, so aman to. Pi cek ka sana di tampa tidor, kalau butul dorang itu da batidor, jadi memang rupa tu ibu guru tadi da bilang, ini yang mengawasi anak-anak, lengkali orang tua, segala hal yang terjadi pa dong pe anak, samua dong mo salahkan pa guru. Padahal sebenarnya dong pe anak ini, dia kalaupun di sekolah, cuma sekitar dari jam 7 pagi sampe jam 12, sampe jam 1, jam 1 di sekolah. Selanjutnya, depe waktu paling banyak sebenarnya di rumah deng orang tua. Jadi memang pengawasan yang pertama musti datang dari orang tua. Karena lebih banyak jam ada di rumah. Itu no, deng bagus, bagus skali kalau juga ada hubungan yang harmonis antara guru dengan orang tua. Torang perlu tahu jo tu guru pe nomor handphone, perlu tahu. Oh, ada grup sekarang, kang, betul. Sekarang kan tu medsos itu so lebe apa dang. Jadi kalau so di sekolah itu, so ada grup sekolah. Kita kalamaring Paskah belum pulang, kita tanya di grup, apakah anak-anak sudah pulang atau belum? Informasi dang secepatnya, karena sampe jam ini ta pe anak belum pulang. Ah, kong? Baru ada orang bilang ini, "Hei, kase informasi akang kwa, apakah anak-anak so pulang?" Ah, mulai ada anak-anak laeng tamba situ dong pe orang tua. Mulai guru maso. "Sudah, Bu, so pulang dari tadi." Cuma dorang itu ada tugas dang, dong tugas dang jaga basesapu. Oh, bersih-bersih. Oh, babersih-bersih. Oh, iyo dang. Bilang jo depe papa sadiki lei mo pi jemput. Itu no. Nah, itu bagus. Jadi ada komunikasi antara orang tua deng guru di sekolah, supaya kalau ada perlu apa-apa, to, deng orang tua lei so nya perlu bola-bale ka sekolah, kurang dari grup jo to. Sekarang kan so canggih. So kurang kwa mo baku-baku halo, halo, halo. Itu no. Jadi kasiang, so tinis-tinis ka sana, kirim ka sana. Itu no, makanya selamat banya jo Ola pa ngana, bahwa ngana so ada anak yang so lulus, ngana urus jo tu depe, kurang satu ada mo baujian lei ijazah, Paskah. Oke, ujian apa di SD? SMP. Oh, so SMP katu ya dia. Iyo. Mo nae SMA dang ini, Ola? Oh, belum. Masih ada depe panjang. Masih berapa taong? Masih ada dua lei. Oh, baru kelas 1 SMP. Mar depe ujian itu, ujian kita pe ujian sebagai orang tua. Betul, betul. Mo menghadapi anak yang so maso remaja, to? So SMP ini, Syul, aduh, kasiang, apalagi kong dia laki-laki. Puber-puber dorang itu, Ola. Kita tako dang tu dia pe di jalang, dia mo pulang. Iya. So itu sampe sekarang dia diantar jemput orang tua. Mar kata Ola bagini, samua orang tua le pasti khawatir kan dong pe anak-anak nanti menjadi apa. Cuma satu hal le, lengkali tu orang tua le kwa talalu depe dong, tong pe ketakutan talalu berlebihan. Memang, no? Seakan-akan torang da beking ni anak ini, nintau nae oto, ni buta huruf, masa le kwa bagitu. Ada se sekolah reken, sampe kita sekarang je, sampe kita pun nintau mo nae oto, ni nae oto model bagimana. Itu dong. Karena kita dari dulu dapa antar jemput lagi. Itu. Datang kantor dapa jemput, pulang kantor dapa jemput. Maka dari itu, jadi Elena dari ngana pe pengalaman, mo arah ka mana, ka mana, mo pi dola di mana, kita nintau. Maka dari itu, Ola, dari pengalaman, nda ada salahnya ngana pe anak-anak coba biarkan dorang mandiri. Dorang kan da sekolah, dorang nya buta huruf, dong boleh babaca, to, mikro ka mana, mo turung di mana. Kita ada babafeto ta pe anak tu, ni laki-laki, kong dia bilang bagini, "Ma, kita bocil so." Itu no, nah, hele, hele ngana pe, karena itu dang tong pe kekhawatiran. Iyo, talalu berlebihan. Pergaulan sekarang, Syul. Iyo, betul. Tu keadaan sekarang. Kita kasiang kong se biar dia bajalang dari sekolah, to, karena dia katu sekolah di SMP 1. Dia mo bajalang kamari, Syul. Kita tako dang tu di jalang ada tu anak-anak nakal laeng dang. Nyanda, kong dong dola ka sana, kong dong pukul kage-kage. Cuma pas katu da bajalang di jalang. Pe banya skali tu anak-anak laeng da bajalang, nda jadi apa-apa. Karena dia dang so tinggi kwa dia pe, dapa lia tinggi dang. So bukang dapa lia rupa anak-anak SMP dang dia. So boleh om-om dang. Rupa so terpaksa. Ih, om-om masih da pake seragam SMP. Mar karena kasiang dia tinggi, to. Jadi itu no tu kita jaga tako dang tu orang mo dola pa dia. Makanya Ola ngana kenakalan anak-anak sekarang kase kepercayaan pa anak-anak kong bantu topang dalam doa. Memang betul, cuma itu, Ola. Ngana nda mungkin mo jaga 1 kali 24 jam ngana pe anak-anak. Dong so nae-nae badang, so puber, dorang lei kasiang mo suka bergaul. Bukang ngana deng ami pi dusu-dusu di blakang. So itu maksudnya katu, bukang mo dusu-dusu, mar maksudnya torang katu jaga torang pe anak-anak, kang. Ngana lia jo pa Paman. Sampe basar orang dusu-dusu. Ngana jo pa Paman, mandiri dia, Ola, mandiri tu. Dari sekolah sampe musti mo batoto lagi. So itu katu cuma bagitu kan, torang sebagai orang tua, ya torang katu pe harapan katu supaya ni anak-anak, dorang pe masa pendidikan boleh selesai. Amin, iya, iya. Torang doakan. Supaya dia boleh mo iko ujian, dia boleh lulus. Iya. Supaya katu dong pe masa depan itu terarah. Betul. Dong pe masa depan itu memang ke depan, bukan ke belakang. Iya. Kalau ke belakang itu depe nama masa lalu. Melihat. Nyanda dang katu, supaya katu dorang tahu dang katu, to. Betul. Karena torang katu kan mo suka mo menciptakan, pemerintah kan mo menciptakan generasi-generasi penerus. Generasi emas, to. Tapi mudah-mudahan torang juga boleh berharap nanti ada lei program pemerintah itu, bebas biaya pendidikan, to. Semua, semoga terealisasi. Iyo, torang katu jangan ngoni dengar sekarang, kong ngoni mo minta sekarang-sekarang le. Ada depe proses, tau jo kwa ni orang-orang ini dia. Kita pe anak masih satu ini, masih panjang depe perjalanan. Mudah-mudahan kena katu pa kita pe anak pe program itu, kang. Pasca kan masih mo dapa tu makan bergizi gratis. To, mudah-mudahan torang berharap. Semua sekolah. Eh, nyanda, tadi tu. Pilih-pilih. Nyanda, tadi tu kepala sekolah bilang semua merata ini. Coba ngana percaya sadiki pa kita. Makanya ngana itu percaya kok dari ngana terlalu banyak makan gratis, cuma satu tampa. Ngana makanya ngana dengar-dengar tu RRI. Jang lupa badengar RRI di RRI Digital. RRI Digital jang lupa download di Play Store. Nga so download Ola tu RRI Digital. Sudah do, eh. Oh, iyo, kong badengar, batonton, boleh bauni-bauni le di situ. Deng katu, maksudnya katu supaya dang itu informasi memang takena bae-bae. Iyo, nyanda putus, nyanda putus. To, yang penting depe syarat kwa RRI Digital, selain ngoni download depe aplikasi, ngoni harus ada data. Mar boleh ngoni kase pulsa. Nah, itu pulsa ngoni pe urusan. Eh, Ola, mar tunggu Ola. Ini lia so mo kelar. Kong ngana pe cara merayakan, misalnya ngana nya mo masa kase makan gratis pa kita ke bagitu. So makan gratis, torang mo makan bersama beso. Ih, ngana murid dan guru orang tua. Kong kita ini birman, kita birman ini bagaimana? Ngana jo pi iko ka sana samua, ngana pi iko ka sana, kong ngana bilang jo, mengatasnamakan undang. Dorang da bilang makang gratis, kata belum samua tampa. Iyo sekarang, tapi rencana nanti. Oh, ngana memang ini nya badengar, nya badengar ngana. Kita da bilang nanti, bukang sekarang. Makang jo di situ, jangan sambung-sambung. Iyo, baku dia kira dia mo kase pesan pa kita. Dia kira ta nintau, nanti sadiki ngana. Sudah ya, Ola, tampi ka sabla dulu pa dia. Oh, nanti ngana. Sampe ngana supaya bagitu. Oke dang, Ola, banya selamat jo, ngana pe anak so lulus. Kong mudah-mudahan lancar. Ngana bantu jo deng doa, torang pe orang tua, orang tua le, torang pe penonton, pemirsa, pendengar. Apa tu aturan terakhir, mengikuti jo kasiang tu dong pe kegiatan sekolah karena so terakhir. Itu le, kang. Salah-salah torang mo tolak, tu anak-anak nanti so mo manangis, so mo sedih, kasiang. So mo maraju, kage ka sana, so nimau mo karja. Mar katu Ola sesuai le kemampuan, to. Kalu kasiang ngoni le katu nya mampu, kase pemahaman. Kase pemahaman. Tetap, yang penting ngoni pe anak so lulus ujian, to. Kong kase, apa no, maksudnya kalu nda mampu, misalnya orang tua lengkali malo to pa guru, bicara dari hati ke hati deng ibu guru, bapak guru, minta tolong kasiang belum mampu mo beking acara perpisahan yang mo iko dang tu acara yang mewah-mewah. Mar kita berharap ke depan so nda ada lei tu acara-acara perpisahan yang terlalu mewah-mewah. Biasa-biasa jo. Aturan, kalu ada sekolah yang melanggar, iko kase cut jo bagitu. Atau tiop kan, prip, stop. Ola, sampai jumpa lagi ya, torang dua. Ih, mana mo libur kang, Ola? Undangan besok, eh. Mo libur minggu depan. Iyo, Senin, Selasa, Rabu. Undangan besok. Oh iyo, besok undangan. Makan bersama perpisahan anak-anak sekolah. Iyo dang, eh. Bungkus akang jo dang pa kita kalu ngana yang mo pigi besok. Malu pa kita. Kita do jaga atur rumah makan, kong ngana do mo suruh bungkus pa kita. Mar do ngana ada bayar to di sekolah to, bayar catering, batamba-tamba catering. Ada to, berapa ngana bayar? 200. Tadi no 200. Nah, itu tuangala banyak sekali itu lah. Tiga orang pe makang. Oh, makanya satu tamu ya, jo kita ampa no deng kita. Dadah. Mohon maaf ya kalau ada salah-salah kata. Nanti kita tunggu jo pa ngana di situ. Iyo dang, eh, dadah Ola. Masuk dari pintu belakang. Sampai jumpa. Iyo dang, bagitu jo, eh.